Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Maha mahana teie nei tō Jean-François Deguignes i te moʻeraʻa, tōna pereʻoʻo tei ʻitehia i teie mahana nei i roto i te ʻāfaʻa nō Papeneʻo, e tē tāmau noa ra te mau paʻimiraʻa. I teie pō, te pupu faʻehau tupu hē auahi e tonohia ra i Farāni e reva atu ai, 20 rahiraʻa o rātou, i Paea e pae o rātou, te raʻatira tauturu faʻehau tupu hē auahi Haile Keelis, tā tātou ia e ʻāpeʻe i roto i tāna mau faʻaineineraʻa. E i te ara, tē tūtonu nei te mata o te mau taiete rarahi i niʻa i te mau repo varavara e vai ra i raro i te moana. I te fenua nei, ʻua haʻapāpū te hau fenua i tōna manaʻo pātoʻi e ʻia heruhia i teie faufaʻa i ō tātou nei. Kei Tapu maʻamaʻa atu ia Hūtapu, ei ihi moana, ʻorometua i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻAutumaoro, tā tātou ia manihini i teie pō. E mai te 28 nō Tiurai ra, tē ʻimi-noa-hia ra ʻo Jean-François Deguignes, rave rahi mau mūtoʻi i Farāni ʻo tei tonohia i roto i te ʻāfaʻa nō Papeneʻo, te vāhi hopeʻa i ʻitehia ai ʻo Jean-François. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te mau hoa nō te tāʻatiraʻa Ford Ranger, e i te ārea o te hora 11 i te avatea, i teie nei avatea nei, ʻua ʻitehia mai tōna pereʻoʻo i roto i te uru rāʻau, te pūʻohuraʻa o te mau māʻimiraʻa i tupu i te roaraʻa o teie nei mahana, mai roto mai ia Rarahau Mahaʻa-Chiang e ʻo Heiroa Tuʻahu. Tei roto tātou i te faʻa nō Marotoi, ʻua ʻitehia mai te pereʻoʻo o Jean-François e tōna mau hoa, tā mātou ïa i ʻāpeʻe nō roto mai i te pupu a Team Ford, tē tīaʻi-noa-hia ra te mau mūtoʻi ʻia tae mai, e tē tere mai ra rātou, e ʻua tae atoʻa mai te ʻutuāfare, tē māʻimi nei rātou e tae noa atu tōna mau hoa ia Jean-François ʻa tītiʻa aʻe i teie nei vāhi. E vāhi teie tā Jean-François e au nei nō teie hapuraʻa pape, i manaʻo ai te mau fētiʻi e tere mai e fāfā i taua vāhi ra, ʻite atu ai rātou i te pereʻoʻo i roto roa i te uru rāʻau i te ārea o te hora 11, te vāhi maere, rahi te mau tumu rāʻau i niʻa i te ʻēʻa, ʻaita rā te pereʻoʻo i pēpē noa aʻe. Tau minuti i muri mai, tē tae mai nei te mau mūtoʻi farāni, ʻaita ʻo Jean-François i ʻitehia mai, ʻua pōnaʻo hoʻi tāna pereʻoʻo, e i roto i te vai nei tāna niuniu ʻāfaʻifaʻi nō te ʻohipa, ʻua faʻaoti te mau mūtoʻi e faʻaʻohipa i te mau manureva pairati ʻore nō te hiʻopoʻa i teie mau ārea. I te reo o te taʻata e tīaʻi nei i teie faʻa, ʻua ʻite ʻōna i teie pereʻoʻo i te tomoraʻa, e ʻaita ʻōna i hoʻi atu. Te tumu ïa te mau mūtoʻi farāni i faʻaoti e paʻimi i roto i te faʻa, ʻua tono atoʻahia te mau taʻata hopu nō te hiʻopoʻa i roto i te mau haʻapuna vai. ʻUa tae atoʻa mai te mau mūtoʻi hiʻopoʻa, tae mai i teie taime, ʻaita ʻo Jean-François i ʻitehia mai, tei roto noa teie ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi tītorotoro. E teie parau poto atoʻa nā tātou, i Raʻiātea, nā roto ïa i te mau tītorotororaʻa i ravehia, i muri mai i te ʻiteraʻahia i te tino pohe ʻo Heirani Taruʻoura, i te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻāvaʻe, e piti taʻata tei tāpeʻahia i te ʻāua mūtoʻi farāni. Hōʻē tāne e hōʻē vahine, e au ra ē, ʻua riro nā te vahine, e vahine faʻaturi teie nā Heirani. Nō teie taime, tē tāmau noa ra te uiuiraʻa manaʻo nā taʻata e piti, hou ʻa tuʻuhia atu ai rāua i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau, 60 parau faʻatiʻa faʻahoro pereʻoʻo uta taʻata taxi, tei haʻamanahia i Tahiti e i Moʻorea. Faʻaotiraʻa teie i faʻatupu i te peʻapeʻa i roto i te mau fatu pereʻoʻo taxi o te amo nei, teie tōroʻa e mea maoro. Tē ʻōpua nei rātou e horo i teie faʻaotiraʻa i mua i te ture, nō rātou e riro teie ʻohipa i te haʻafifi atu ā i teie tōroʻa. Naya Bennett, Thomas Chabrol, te mau haʻapāpūraʻa. I te faʻaroʻoraʻa atu i te hau pupu taʻata faʻahoro pereʻoʻo taxi nō Papeʻete, e 60 parau faʻatiʻa ʻāpī tei haʻamanahia, ʻoiʻoi atu rātou i te haʻapeʻapeʻa. Tae mai i te mahana tei ʻōhia ra 141 parau faʻatiʻa faʻahoro pereʻoʻo taxi i Tahiti, e 42 i Moʻorea. ʻIa ʻāmuihia i te mea ʻāpī, ʻua rahi roa rātou ʻia faʻaauhia i te rahiraʻa rātere fāriʻihia ra i te fenua. E mau hororaʻa teie e haʻapāpū nei i tō rātou peʻapeʻa, inaha, haʻafifihia tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, fifi atoʻa i te pae o te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo taxi. E ʻere te hōroʻa faʻarahiraʻa i te mau parau faʻatiʻa ei rāveʻa pāpū nō rātou, inaha, mai te peu ʻaita te rahiraʻa rātere e maraʻa, ʻaita ïa i navaʻi nō te taʻatoʻa o rātou. ʻEiaha e hiʻo porititahia, e hiʻo rā nō te maitaʻi o te ʻimiraʻa faufaʻa. I roto i te mau hororaʻa tā rātou, tē faʻahiti nei rātou i te tahi mau raveraʻa tano ʻore i roto i te hōroʻaraʻa i te mau parau faʻatiʻa ʻāpī. I au tō rātou pāruru, ʻua haʻamanahia teie mau parau faʻatiʻa, mā te ʻore e haʻapaʻo i te parau o te vāhi tāpeʻaraʻa i tā rātou mau pereʻoʻo taxi. E mau haʻamanaraʻa tei ravehia e ʻaita i haʻamana-atoʻa-hia te vāhi tāpeʻaraʻa i tā rātou pereʻoʻo taxi. ʻĀreʻa i roto i te ture fenua nō te matahiti 2018 ra, tītauhia e ʻia tuea te parau faʻatiʻa faʻahoro taxi e te parau faʻatiʻa nō te vāhi tāpeʻaraʻa. E te reira i te uahua nei, i roto iā Papeʻete nā muri i te fare ʻoire, e i au i te tahi mau faʻaueraʻa, nō te haʻapāpū e teie tā rātou vāhi tāpeʻaraʻa. Mai te peu ʻaita te mau fatu pereʻoʻo uta taʻata taxi tahito ra e māniania nei i teie taime, tē tītau nei rātou nā roto i teie mau hororaʻa e ʻia faʻaʻorehia teie mau parau faʻatiʻa ʻāpī. Nō rātou ʻua tītauhia e feruri maitaʻi i te hōʻē faito tano, i au atoʻa i te rahiraʻa rātere, nō te hōroʻa faʻahou i te tahi mau parau faʻatiʻa faʻahoro taxi ʻāpī. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, i teie pō, te pupu o te mau faʻehau tūpohe auahi, arataʻihia rā e Gaston Tunoa, e reva atu ai i te fenua Farāni, nō te haereraʻa e tauturu i te mau faʻehau tūpohe auahi i Gironde, Landes, e te tuhaʻa Var, i au i te ʻati auahi. I roto i te pupu, tē reva i teie pō, i Paea, e pae atoʻa rā rahiraʻa o rātou, tā tātou pupu ʻohipa mataʻihoraʻa ʻo Laure Philibert i ʻāpeʻe atu i te raʻatira tūpohe auahi, iā Haley Ellis, ʻa hiʻo mai. Mai te ʻahu ʻohipa, te ʻahu mahana, te ʻahu taʻoto, tūfetu tuʻu atu ai i roto i te pūʻohu ʻanaʻana ʻia ʻore hoʻi ʻia rari, haere roa atu ai i roto i te pūtē, tā te raʻatira tauturu faʻehau tūpohe auahi nō Paea, Haley Ellis tē faʻaineine nei. Hau ā taofe ʻāmui atu ai tōna mau tuahine, te metua tāne e te fētiʻi. Teie nei tāʻu e ʻanaʻanatae ra nō te reva. ʻOia hoʻi ïa te tauturu ra te fenua Farāni, nō te mea ʻua ʻūʻana roa terā auahi i ʻō, e ʻua paruparu atoʻa rātou rohirohi roa. Terā ïa ʻua tītauhia mātou nō te reva, e ʻua puta atu i ʻō i roto te tāpura o te māʻitihia. ʻUa ʻite rātou te ʻohipa tā rātou e rave ra, haere atu ai rātou, nō te mea ʻua māʻiti rātou te reira tōroʻa, e tūpohe auahi, e faʻaora te taʻata, e te mau taʻata i roto i te fifi. Nō reira, ʻua ʻite rātou tā rātou ʻohipa, e ʻoaʻoa vau, e faʻaʻoru atoʻa vau nō te reira. ʻĀreʻa, ʻua nehenehe ia rātou ʻia feruri, ʻia ārai, nā niʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa tā rātou i haʻapiʻipiʻihia nō te reira tōroʻa. Noa atu e mahana faʻaeaearaʻa teie nāna, pūai aʻe hoʻi ra te manaʻo e tāpapa mai te vāhi ʻohiparaʻa i Paea nei. Ok, troisième intervention, et ils sont pas encore revenus. E pae ō rātou faʻehau tūpohe auahi nō Paea i roto i teie tere. Noa atu, tē taʻa ʻē nei e pae nō teie pū faʻaoraraʻa taʻata, eʻita rā te ʻohipa e mau i ʻō nei. E haere noa mai hoʻi vau e turu te pupu, hau atu e ʻia reva, hau atu e ʻia reva. ʻAita te ʻohipa e mau, haere noa. ʻAita, ʻaita te ʻohipa e mau, nō te mea teie tōroʻa tūpohe auahi faʻaora taʻata, tei roto hoʻi te nūnaʻa māʻohi. E ʻere paʻi mea tūtava e haere mai, here hoʻi tā ʻoe ʻohipa. Mai ia Haley tōna nā hoa rave ʻohipa e maha nō Paea nei, fāriʻihia rātou e te tāvana Teriʻi Tahi i teie avatea nei. Hau ā rave atu ai te manureva i teie pō nō te fenua Farāni, nō te hōʻē roaraʻa e piti hepetoma. E teie uiraʻa, e monihia nei te hōʻē fenua, nā roto i te heruraʻa i te mau repo varavara e vai ra i raro i te moana, i te fenua Papua. ʻUa fāriʻihia i te hōʻē taiete Marite e haere e heru i teie faufaʻa, i te hopeʻaraʻa, e mea iti roa te mau maitaʻi i roaʻa mai, e hau roa atu, ʻua tūʻinohia te āru tei mareva. I te fenua nei, mai tōna manaraʻa mai, ʻua tītau te faʻatereraʻa hau fenua i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Columbia, te fā ʻia hiʻopoʻahia i te mau rāveʻa ʻē atu i te heruraʻa repo varavara nō te faʻahuturaʻa i te ʻimiraʻa moni i roto i tō tātou nei fenua. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Atena Milcam. I roto i te hohonuraʻa o te moana, tē tūtonu nei te mata o te mau taiete rarahi i niʻa i te mau ʻōfaʻi varavara. I te mahana toru ra, i roto i te rururaʻa a te mau faʻatere hau, hōʻē parau tuororaʻa i te hau farāni tei pāpaʻihia, inaha, hōʻē taiete rarahi nō te fenua Marite tē ʻōpua nei i te heru i te mau repo varavara, i pihaʻi iho noa i tā tātou nei ʻōtiʻa moana, mā te ʻore e auraro i te ture nō te ao nei. Mea piri roa ia tātou, e ʻia heruhia te mau faufaʻa moana, te pehu, te ʻino e fāura mai, ʻaita ʻōna, ʻaita tāna e ʻōtiʻa, e tere mai ʻōna i ō tātou nei, mea pāpū, mea maitaʻi te reira. Teie mahana, tītauhia ia tātou e ani te hau farāni, inaha, e ʻere tātou e mero nō teie pū ISA, e aha tōna tiʻaraʻa. Nō te mea, mea peʻapeʻa nō tātou. Te arataʻiraʻa ture i niʻa i te mau repo varavara, hōʻē tuhaʻa teie o te mau māʻimiraʻa faʻauehia e te peretiteni nō Pōrīnetia i te tahi mau piahi e tō rātou ʻorometua nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Columbia, ʻoia hoʻi te tītorotororaʻa Capstone. Haere mai ai te mau tītorotororaʻa i niʻa i te mau tuhaʻa ʻohipa e au nō te haʻamahutaraʻa i te tereraʻa faufaʻa i roto i tō tātou nei fenua, ʻia ʻore e haere e tītau i teie mau repo varavara. E pae atoʻa ra mau tuhaʻa ʻo tei faʻataʻahia, ʻa tahi, te mau faufaʻa tumu nō Pōrīnetia, i te matahiti 2024 ra, ʻua naeʻahia te tāpihoʻoraʻa o te poe pārau i te ara, i te faito e 7 miria 300 mirioni farāne, te faufaʻa i roaʻa mai. I te pae o te fāriʻiraʻa manihini, tē tūraʻi nei te mau ʻaivānaʻa i te hau fenua e haʻafaufaʻahia i te mau taiete nō te fenua nei, ʻia faʻarahihia te mau faʻanahoraʻa, e ʻia ʻatuʻatuhia te mau vāhi o te taʻere māʻohi, ei hiʻoraʻa i te ahupoʻo, ʻua riro te mau tataʻuraʻa horue ei ʻimiraʻa faufaʻa pāpū, i au te ʻāmuitahiraʻa horue nō Tahiti, 190 mirioni farāne e ʻāpīhia nei te mau taiete nō taua ʻoire ra, i te puʻe tau o te Tahiti Pro. Nō reira, i mua i teie uiraʻa e ʻāpīhia nei tātou, nā roto i te heruraʻa i te mau repo varavara e vai ra i raro i te moana, tē haʻapāpū nei te mau ʻaivānaʻa, e mea iti roa te ʻāpī e ʻōperehia i te taiete heruraʻa i te fenua tei fāriʻi i te ʻōpuaraʻa maitaʻi e te huru. Te mea pāpū rā, e ʻati te moana e te mau hotu e vai ra i roto. Hōʻē noa fenua i roto i te ārea moana Pātitifā ʻo tei rave teie ʻohipa, te fenua Papua New Guinea. E ʻua ravehia i roto i te hōʻē ārea e 4 matahiti, e ʻua faʻatupuhia te tahi tōmite tītorotoro, e piti ʻohipa tā rātou i ʻite. Nā mua roa, te parau nō te ʻāruta i Mareva, e te parau nō te tūʻinoraʻa te moana. Terā mea pāpū maitaʻi. E te piti o te ʻohipa tā rātou i ʻite, ʻua pau te moni a te fenua Papua New Guinea i roto i teie ʻōpuaraʻa. Mai te peu, eʻita te faʻanahoraʻa Capstone 2026 e haʻapāpū nei i te ʻāpī e roaʻahia mai, nā reira atoʻa te rahiraʻa tiʻaraʻa ʻohipa e fā mai, maoti te haʻafaufaʻaraʻa i tā tātou mau faufaʻa tumu. Te mea pāpū rā, e mau rāveʻa teie e au nō te nātura, e ʻua ʻī ʻē ana te ʻaravihi i roto i te huiraʻatira. Terā hoʻi nō te tuatāpapa i niʻa i teie nei tumu parau, tē fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi ia Keitapu Maamaatuaihi Hautapu, ei ʻihi moana, ʻorometua haʻapiʻi atoʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro. Keitapu, ʻia ora na. ʻIa ora na, Jeanne. ʻIa ora na, māʻohi nui. Māuruuru mai nei ia tāua. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou. Keitapu, nā niʻa paʻi i tō ʻoe tiʻaraʻa ʻaivānaʻa, ʻaivānaʻa nō te hiʻopoʻaraʻa i te huru o te moana, te mau mea atoʻa e vai ra i raro, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa heruraʻa i te mau repo varavara? Te mau ʻōpuaraʻa e piti paʻi hiʻoraʻa, tē vai ra te parau te moni, e tē vai ra atoʻa te faʻaotiraʻa poritita i muri mai. E ʻere te mea ʻōhie, nō te mea ʻua fārerei vau, faʻaroʻo atu vau te parau haere mai nei i roto ia tātou te pō, nā te mau mea piahi paʻi e haere mai e parau ia tātou nā ʻō, nā ʻō, ʻua fārerei rā vau i te ʻaivānaʻa tō ʻEuropa, e fārerei, tē nā ʻō mai ra rātou, e ʻere mea nā ʻō. ʻIa haerehia e heru terā mea, haerehia e tīnau terā faufaʻa, tē vai ra te faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa, faʻaturaraʻa te nātura pauroa. Te mea e taiehia ra e te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia viʻiviʻi tō tātou nei, nō te mea, ʻaita tō tātou māramarama, ʻaita e ʻohipa tupu ra, i roto i tō tātou feruriraʻa, terā ia, tei roto noa ia tātou, haʻapōuri hoʻi tātou ia tātou, mea haere tiʻamāpū nō te ʻohipa, e ʻere mai terā. Nō te mea, ʻua fārerei vau te mau ʻaivānaʻa nō Novētia, Norvège, fārerei mātou, i roto i tā rātou hiʻoraʻa, E te faʻatereraʻa i ʻō, ʻua ineine rātou nō te haere e tīnau terā faufaʻa i roto i te moana. Tē vai ra te rāveʻa nō te haere e tē vai ra te rāveʻa. E huru i teie nei faufaʻa, ʻia ʻore te moana e haʻaviʻiviʻihia. Tē vai ra te rāveʻa, nō terā ia nō reira rātou tīaʻi ai, ʻaita rātou e haere i te taime, tā rātou roto tā rātou tahuraʻa, e 2030, e ʻua ineine rātou e haere. E ʻere terā, e vānaʻa terā parau ra, tē vai atoʻa ra rā muri mai, te mau feiā e ʻimi faufaʻa, ʻimi moni. ʻO rātou terā tūraʻi ra muri, haʻavitiviti terā ʻohipa. Tā tātou i terā, tō Marite, tē hinaʻaro ra e nanehia, ʻua nanehia te ʻohipa. ʻIa nanehia te ʻohipa, i te fenua Papua, mea rahi te mau haʻamāuʻaraʻa i te ʻāpī, i ʻō tei roaʻa mai, te tumu, terā ia e ʻua nane noa hia i teie nei tāpura ʻohipa? E, manaʻo vau, nō te mea, ʻaita i ʻite ʻoe i terā taiete i muri mai i te ʻohipa i te fenua Papua. Hōʻē taiete, e au ra te parau, hōʻē taiete, e terā, e ʻōpua ra, i te heru ā, i pihaʻi iho noa i tā tātou nei ʻōtiʻa moana. Mea tano ʻia feruri maitaʻihia terā mau taiete, ʻua ʻite tātou, mau feiā, haere noa mai terā mau feiā ʻona i tuʻu tā rātou moni, ʻaita rātou mea haʻapaʻo roa i te mea, te parau, te mea, te nātura e aha atu. E terā, te mea, e tiʻa tātou ra, e te faʻaotiraʻa, nā terā, e faʻatereraʻa ʻohipa poritita ia terā, ʻaita e hōroʻa tōʻu manaʻo i ʻō, niho rā te parau e te mea, e haere ānei te, e ʻere paʻi, nā tātou noa faʻaoti, nā terā mau fenua rahi. Fenua rarahi. E ʻere tātou terā fifi ra, tē fifi ra rātou nō te mea te rahiraʻa te repo varavara, e ʻonahia ra, e fatuhia ra, nā te fenua Tinitō. ʻO rātou terā peʻapeʻa ra. E ʻua ʻoto atu ra ia tātou i roto. E aha atu ra ia te parau, e Keitapu, nō te huru o te reva, e riro ānei teie nei mau heruraʻa e haere mai e taui te huru o te reva, ʻaore rā, e faʻatupu i te mau ʻāueueraʻa fenua, i tāʻu hiʻoraʻa? ʻAita, ʻaita, ʻaita e fifi ʻō, te manaʻo te fifi rahi roa, mai te mea ʻua hiʻo riʻi paʻi ʻo te mau faʻanahoraʻa tā rātou hinaʻaro ra rave, ʻia faʻahoʻi paʻi rātou terā repo ʻōhie mai raro, ʻia faʻahoʻi rātou i raro. E te paʻi rātou faʻahoʻi roa i raro roa i te moana. E faʻahoʻi paʻi rātou i te ʻāfaraʻa, e i ʻō, e tītauhia e feruri maitaʻi, nō te mea, nō te hōʻē terā mau, nā hea parau, nā te poussière paʻi, nō te tae ʻōna i raro roa i te moana, tītauhia matahiti, tau matahiti tāpae ʻōna raro. Mea nā ʻō terā mau mea e haʻamauhia mai te parau nodule, mea nā ʻō ʻōna e ora mai, c'est des poussières, haere noa ʻōna i raro roa. I te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, tē tuatāpapahia nei i teie nei mau tumu parau? ʻAita, ʻaita tātou tuatāpapa tā mau tumu parau. ʻUa tupu hōʻē terā tau ra, tā matahiti 2000, ʻua haere mātou hiʻopoʻa, tā mau haere hiʻohiʻo i roto i te moana, e aha te faufaʻa vai ra i roto i tō tātou moana. Mea ʻē, tē vai ra terā faufaʻa i ʻitehia mai. Roto i tā mātou mau māʻimiraʻa, tē vai ra terā faufaʻa i ʻitehia mai nā te mau tāpōnē, e teie nei tē vai ra te faufaʻa, mea ʻitehia mai pihaʻi noa tō tātou ʻōtiʻa moana ia mea, ʻōtiʻa moana e ʻo mea Rarotoʻa. Rarotoʻa. E, teie ia mea nodule. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Keitapu Maamaatuʻa i ʻAhutapu i tō ʻoe pāhonoraʻa mai i tā mātou nei mau uiraʻa nō teie pō. Māuruuru. Māuruuru. ʻAita tōna reo navenave i moʻehia, tōna iʻoa piʻi ʻo Joe Nui, ia ʻo Joe Nui ʻo tei hiʻa ia i te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri aʻe nei. E nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tōna parau, ʻua fārerei atu tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Heiroa Tuʻahu i te ʻutuāfare Fētiʻi, tae noa atu te tahi o tāna mau hoa. ʻA hiʻo mai. The candle flicker in the fading light. I sit alone and watch that lonely night. Lorsqu'il montait sur scène, il voulait que tout ʻIa paʻuma anaʻe ʻōna i niʻa i te tahua, hinaʻaro ʻōna te maitaʻi pāpū. E ʻahu mai ʻōna i te tahi ʻahu faʻataʻa ʻē nei iāna i vetahi. E au atoʻa mātou i te hoʻo mai te tītiʻa mata, mai iā Engelberg. Nā te reira e faʻataʻa ʻē roa atu iāna i te tahi mau taʻata hīmene. Auē, tāʻu i here, tāpiri mai. ʻIa ʻite anaʻe ʻoe iāna i roto i te oraraʻa e au ra ē, maitaʻi noa ʻōna, ʻoaʻoa noa. ʻAita roa atu ʻoe e ʻite iāna te hōhoʻa mata hepohepo. Tē nā ʻō ra tōna reo ē, e hiti te mahana e topa faʻahou ai, noa atu te hepohepo nei ʻoe. Nā ʻoe e māʻiti i te ʻoaʻoa ʻaore rā te hepohepo. Mea au aʻe rā, ʻia māʻiti i te ʻoaʻoa. Voilà ce qu'il me disait. Taʻata haʻehaʻa roa. ʻAita ʻōna ʻia faʻahiti tōna parau, ʻaita te mea e faʻaʻoru i roto iāna. Noa atu ʻua ʻite ʻōna tē vai ra tōna reo, tē vai ra, ʻua tuʻi tōna roʻo. ʻAita rā ʻōna i mea turu paʻi i te paʻi nei huti tō rā reo. Terā mau matahiti ra, vive la vahine, ā. Joe Rapunavi ia, nā Joe te reira. E haere mai te hopeʻa ra, tītaʻi atoʻa ia, avec elle, c'était l'eau et le vin. Nā Joe Nui te mau parau hīmene e faʻaharuharu mai. Nehenehe maitaʻi. Avec elle, c'était l'eau et le vin. Taʻata marū, e taʻata ʻārearea atoʻa, taʻata hauti, ā, e taʻata fāriʻi roa te mau taʻata, ā, e taʻata teie mea au roa nāna i paraparauhia te parau nō te rohipahiraʻa, ā. Teie mahana tē faʻaroʻohia ra, ananahi tē faʻaroʻo-noa-atoʻa-hia ra, e ananahi atu, ananahi atu, e faʻaroʻo-noa-hia hoʻi tōna reo, ā. Passionné par la musique. Mea au roa nāna te ʻupaʻupa e te faʻaʻamuraʻa puaʻatoro. Mau puaʻatoro teie, nō roto mai tōna mau metua paʻari, tei faʻaʻamu mai iāna, ʻo Simon e ʻo John Teariki. Je crois que c'est une passion aussi. Manaʻo vau mea here roa ʻōna i te mau ʻanimara, i te riʻi mai ra ʻia faʻaauhia i te ʻupaʻupa. E taʻata atoʻa rā e ʻimi nei i te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa i tāna faʻaʻamuraʻa ʻanimara. Et même à la maison, il reste extravagant. I te fare atoʻa, mea au nāna e faʻanehenehe iāna e tāna mau tāupoʻo. E te tahi taime faʻaroʻo noa ʻoe nā roto i te fare, ā! Tē hīmene mai ra ia. On ne l'oubliera jamais. L'épingle qu'il a retirée. ʻAita ʻōna e moʻehia nō te mea ʻua ʻite ʻōna i te faʻataʻa ʻē iāna i te tahi atu mau rohe pahi. Nā roto i te haʻehaʻa, nō reira e vai noa ʻōna i roto i tō mātou ʻāʻau. Tē mihi nei mātou iā ʻoe e Pāpā. E ʻori nei rātou ē, te ʻoaʻoa nō te ora. Terā, e reo navenave mau iho ā. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i te fenua ʻAoteraria, e mau hōhoʻa varavara mau ʻo tei haruharuhia, ʻoia hoʻi, hōʻē ia maiaʻa tohora tuapuʻu ʻo tē fānau nei i tāna ia fanauʻa tohora, i au te ʻāmuitahiraʻa e pāruru nei i teie ʻanimara, te Organisation for the Rescue of Research of Cetaceans in Australia. Teie te toruraʻa o te taime ʻa ʻitehia ai teie ʻohipa i roto i te ʻāʻai o te ao nei, e mau hōhoʻa nehenehe mau ʻo tā tātou ia e fānaʻo nei. Terā hoʻi mā, hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa te miti. Te veʻa reo farāni rautihia mai e Vai Miti Erlo, fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.